kardom kada boy do phanta nili pinya ko la so video ke bonda bon bangke alam thike la puhen lo nili patumi nali tum theklong eta hypo GNM nursing aputhak sineli application form aputhak sineli patumi ba video ke bonda ke upload pon Lazolo dak GNM application form mentupen se ke start jima copy syllabus ke bang jima question se ke Charli nang jima lapen ke question copy subject si ke Charli nang jima pusne ni patumi than pon lapen ke patumi video bonda pon app pen han pen nang anamunit ni han messenger pen Instagram along message nang kipi bang do ikpikan lapen ke nili ningarong olo because they are taking interest alang litum interest in olo so of course ke Charli dunje phan la ningarong lo mesen lo nang litum mesen pen Charli pen non la so exam asar lang pa nang litum chepa on dunon la sinili un an ke patu weta nili than pon iklong lo na pen sin non bang ke ako comment nang kipi dun bang ta dupikan han litum non theklong ji la dak lang dam lo pulote nangkar jibang dupikan Nasila so putak sinili ako pini epong ako full details pen nang than pon ipo tangte a video le pini bang comment nangkar jubang dolo le pen ke messenger lang usman har jubang dolo ANM la pen ke GNM a difference nang than ik than nang pachini ik thapu hope nalitum la so video pen chini pon po la sinili yang than po alman nili ka chinian a details nili yang than pon tu po la pen ke ANM and GNM la hinia course ke laki isi diploma course laki degree course kali diploma course la duita ke ANM la pen GNM la si first ke nili ANM aputhak nan than pon ipo ANM means a full form ke auxiliary nurse midwifery po la pen ke laki 2 years course la 2 years diploma course la ANM nursing apa ta la same la pen ke la so age limit do nalitum non ANM ke Charli dunji admission energy pusame nalitum jo 17 years ke chokolo pente 17 years to 35 years an sang bong nalitum admission la so course long endun long lo la pen ke like basic things of nursing mane nurse along ko physical chini nangji ma basic things bang ke ANM along sang litum phanang than pon ipo la ke full course kali nalitum phan basic things an sin nalitum phanang than pon ik joji la bang ke ANM lo which means auxiliary nursing midwifery la hello ANM ANM course long ke kachi nangji bang ke apen nang tum 2 years tang en lo pulote nang tum training do po la pen ke nang tum job mo posting bang ke ANM tum phan bang ke BC ke rural area mate wrong area long sin tum BC posting ke la tum phan ki PP la hello is a difference bang ke 1 point bang la hello la pen ke ANM nali tum Charli ji la so course Charli ji pusta me nali tum private college only Charli dam chok or like government college only nang tum Charli dam chok la ke nang tum nang ni ke hanglo kolobang ke Charli ji ma private or 2 years course plus training la dopo la pen ke non GNM along bang ke la ke 3 years course la pen ke nang tum tala tang et course tang et pen ke pine dopo kya pilo po training do po la si la da ka bang ke difference bang ki mo pen ANM along a syllabus pen ke dak GNM along bang ke nang bachet po a syllabus a course ding chat po mane kachini nang jia son ala dak bang ke do tho po te la GNM along bang ke theory class do po la pen ke side by side ane tum practical ta claim pon bom nang ji mate hospital along duty de attend nang ji along with the theory na tum theory class do pon bom ji bon samya tum hospital long ta patients phan langdun bom nang ji ke so langdun bom nang ji koson si ke help du nang ji ma pu ada practical koson si ke so ke lang nang ji ma ko pi si ki pinang ji ma ko pi medicine ma or like ko pi mane injection la ki pi than pon ik bom po side by side GNM nursing along pen ki GNM nursing along bangke both pinso pen ar lo so pusta me claim pon me both boys and girls la support si then non next bang ke ko ke chinang ji bang ke age ili arta kon si dorang ji ma po ne patni mention po ni dalo bon samay ni non ang than po ni po GNM nursing long pusta me 17 years pen starting minimum ke maximum bang ke 35 years an do nang ji so 17 to 35 years ang bong lo pro tinang litum la GNM of course long pusta me admission bang ke and long po la sila ta isi important points lo nalitum ni chibi po no nalitum arta ta laan nang ji 17 pen sister ji up to 35 an la song bong nalitum dolo pulote la so ako is important thing dolang nalitum GNM Charli ji pulote English bang ke most importantly nalitum hek nang ji nanglitum English ka ningji la am fluent nangni bon samay nanglitum ke talk lang bang ke thek nangji English athe
GNM of course ke Charli ji pulote nang tum English medium pensi mane of course bang English medium lesson tum English bang ke thekbek nang ji ke toke lang hin kaning ji le theko I pusa me ke toke lang bang ke thekbek nang ji la the is important point lo la pen ke nangli tum GNM of course tang elo pulote 3 years plus training tang elo pulote lang tum job kona sikilong ji ma pula so ahinta do niling thamon po mopin ANM bang ke most la tuhan priority pike rural area long mate rong ajo long sa tuhan ke la rong hospital long hai lom si bisi ke patang tang posting la pen ke non GNM long bang ke like akite hospital mate private like a nursing home mate like NGO old age home mate la community health center lahai lom ta nangli tum phan job ke long ja chance tum vacancy paklang o la se lahai lom sangli tum bang ke claim dun long po GNM of course tang alo pulote mo job vacancy bang lo te ang tum akete hospital lahai lom si ke claim dun long ja chance ke do nalitum GNM tangalo pote as a registered nurse nalitum claim dun long po la nursing home private college or like government college community health center lahai long po sa nalitum as a registered nurse nalitum claim dun long po la sila so opportunity the miss dun rino nili patum heta nang than pon lo that non aru tarik cap pensi application form bank lotum ke accept po nalitum official website long damra nalitum form bank ke apply dun non la pen ke ako is important thing dolan hali tum ANM jong si Charli bom ANM bang ke tang edlo pulote hali tum ako GNM ke Charli ji nang ning hanglang pulote la so a facility ta don hali tum ANM tang ed pen GNM of course Charli dun lang pulote mi thuang chot lon hali tum GNM pu samya ko Charli bon thulong la isia point lo nali ning chi big non la pen ke patumi nili a syllabus bang kanang than lo that 10 standard si bang ji English maths lapen ke general science si ke bang ji pusi nili nang than pon lapen ke nili non ba ko nang than pon to po ahok lo a syllabus ke 10 standard pon hello English mathematics lapen ke general science la ke thoma subject si nale tum non exam phan nale tum non prepare ponang po lapen ke a marks a distribution bang nili non ang thanik po English bang ke nili mo pen heta nili than pon iglo that English is very important English ke thek nang ji pu non GNM course phana the English medium pinang ji hala tum nang ke than or la ke to ke lang nang ta English medium pinang ji la si non marks exam along ke bang ji ta English bang ke 50 marks si la da tum ke total marks ke 50 marks la pen ke mathematics bang ke 25 marks in ke ko general science bang ke 25 marks la sila da kan lo difference nali tum ta chini pon po English kon si important na po la sila tum ta apor padam igri non Charli ponon ning ke hang tum do an ni patumi pen si chini lo that penang an tum ta niliphan nangar jubang do pegan op la sile tumi athan do la pen ke ning arong lo alang litum interest and if all la so course phan la si mesen me et penang litum la so entrance exam abang chepa undun po si nilining akha pon la pen ke arnam hirchumi padonang nalitum ta Charli ponon bor iponon la pen ke starting non May 10 to June 10 2024 an si la so application form abang ke available ji June 10 de pen ke application form bang ke long pon pilo si June 10 aprang ali nang tum patang pon exam non la pen ke exam abang ke July 14 2024 si exam ke do pon ji nang tum kona si exam ki pidam kang tung ma nili patumi hat nang thaning edlo nang tum a center bang ke choose pon ning non tangte ako nang tum kapre ka video jong si la son ke Charli na tu chining tung lang pro de nili phan nang arju pon ignon nili phan message ang pipon ta me or like comment section long nili porhi pon po la so puthak pana pon nili bonai pon tu po tangte ka do kavita do me thak me kapre ka video long le ko chitang pon thulona kado